السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى. الصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين عربا وعجما وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه القائمين بتشييد قواعد الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم إنا نسألك قوة الحفظ وسرعة الفهم وصفاء الذهن وفهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم افرح قلوبنا بالإيمان والعلم والقرآن والسنة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك، وقلوبنا بخشيتك، وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè. Wabil akhas sadhâjâ para kèyaè, kèyaè haji, ghuru ngajhi, bu nyai, sadhâjâ para ustad, ustadzah, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong sè sodhi nètènè Qauliyah 371, è pagi mangkèn lerres arè Ahad, 23 10 22. 23 10 22. Attas sadhâjâ kasodhiyanna. Dhân kaulâ matorraghi sakalangkong sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Ca-kanca tor tan-tarètan sè aktif areli memancarluaskan Kuliah 371 setiap pagi, sè salalu tantona ajâgâ dâ' kaistiqoma'anna. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, saè sè memancarluaskan melalui frekuensièpon 2 meteran. Dipancarkan melalui banyak RPO. Ataupun jhughân sè memancarluaskan melalui FM radio, channel internet, sè langsung-langsungan. Memancarluaskan melalui pengeras suara, speaker-speaker, saè dâri masjid, musholla, atau compo' pribadi, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dâri dhân kaulâ Al-Faqir, è pagi samangkèn bisa menemui, menjumpai, sanaosa lèbât frekuensi, dâ' ka sadhâjâ para pendengar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ghân la bisana dhân kaulâ madâpa' dâri sè kè'-nèngkè' bâddhâna panèka. Rajâ nè'mat Allah dâ' dhân kaulâ. Kalabân panyo'on tanto bisaos sadhâjâ sè èpangghi'i dâri pencinta pendengar Kuliah 371, mandhâr sami-samiyâ kèngènga kasèhatan sè atamba kabhâghusânna bân atamba kaontongan bân kabhâjrâ'ânna. Amin ya rabbal alamin. Jhughân moghâ-moghâ sè ghâdhuwân hajhât mandhâr èparènga tekka hajhât. Sè andi' tang-pèotangan mandhâr dhuli serraèn. Amin ya rabbal alamin. Sè andi' otang èngghi mandhâr dhuliyâ nyerra. Mon la dâpa' ka bâktona, tapè bhâghusân ghi' ta' dâpa' ka bâktona, wah nyerra. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâna dâri sajjhâ tor niyaddhâna, tor jhughân kabhutowanna. Moghâ-moghâ èparèngana tekka hajhât lèbât sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ta' loppa jhughân sè dâlem kabâdâ'ân songkan mandhâr dhuliyâ kas-bârâs salamet. Mandhâr dhuliyâ mangghi bukona tamba. Mandhâr moghâ panyakè'na dhuli èangka' sareng Allah. Moghâ-moghâ dâlem songkanna Allah nyapora adâ' dhusa-dhusana. Amin ya rabbal alamin. Sè kasongkanan mandhâr sabbhârâ. Sè kasongkanan mandhâr sabbhârâ. Amin ya rabbal alamin. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè. Mon bâdâ ajhâghân dzikir sè bânnya', tantona Kuliah 371. Mon bâdâ ajhâghân mongghu asokkor, tantona èngghi Kuliah 371. Mon bâdâ ajhâghân mateppa' mabhâghus, mateppa' mabhendher, mateppa' mabhendher, mateppa' mabhendher, mabhâghus pola tèngka, langkong-langkong mateppa' mabhendher ibadah, tor bhekte, tor to'at dâ' ka Allah, èngghi Kuliah 371. Karna kalabân tello' alakowaghi. Sè jelas, sè partama, mon èajhâk adzikir bânnya', pas bânnya' ongghu adzikir, èpangghi'i katuma'nina'anna abâ' nèka. Èpangghi'i katuma'nina'anna abâ' nèka. Karna sè maso' neng dâlem kaodi'ânna manossa nèka kan cem-macem. Acem-macem. Warna-warni. Bâdâ maso', tantona la jhâghi bâ'na karna abâ'na salalu mangghi teppa', mangghi bhendher, sabâdâna palakonna, sabâdâna tèngka polana. Ghi bâdâ maso' ghi jhâ' kèng ngarosaka. Maso' kèng ghun coma ngarosaka. Akadhiyâ maso'na hal-hal sè nyambi dhâddhi atèna ta' bhendher, dhâddhi atèna ta' bersè. Dhâddhi atèna pas kasar. Dhâddhi atèna pas bâdâna atèna ghâli. Akadhi sè èdhâbuwâghi, "Sittatu asya'a tuhbitul a'mal." Hadis niki. "Sittatu asya'a tuhbitul a'mal." Bâlâ nem parkara kèng tuhbitu alebbur al-a'mal, dâ' ka amal-amal sè saè. Al-a'malus shalihat, al-a'mal sè bhâghus. Dhâddhi abâ' sè la dhâr-sakadhâr long-molong, long-molong. Dhâr-sakadhâr long-mapolong, long-mapolong. Maka kalabân bâdâna nem hal sè maso' nèka, long-polongan temmo lobâr, long-polongan temmo tadâ'. Papolongan-papolongan temmo ta' èpangghi sè dâ' kamma. Ponapa dâri sè nem-ennem? Pertama, al-istighalu bi uyubil khalqi. Pertama, sibuk-sibuk lako. Sibuk lako. Sibuk bi' napa? Ya, sibuk bi' aèbba orèng. Orèng sarèya jhubâ'ân. Lakon ghi' nyarè orèng, nyarè orèng sè ètemmo jhubâ'ân sè nèka. Padâ ghi'. Ghi' ta' onèng ghi' padâ kamma nè. Iyâ, padâ ghi' pas èkacaca. Materrang mapaddhâng jhâ' mon pas sapa dâri sè èpangghi'i aèbba, sapa dâri sè èpangghi'i calana. Ya, mungkin nèka, Pak. Dhâddhi korbanna maksud. Pas èkacaca ka kamma-kamma. Bânnè mala bhâghus mon ngasibuk kalabân urusan aèbbhâ dhing dhibi'. Ngasibuk kalabân urusan aèbbhâ dhing dhibi'. Ca'èpon dhâbuna Imam Ghazali, orèng mola tamba pangaonènganna aghâmana, bhâkal èpangghi'i atambâna manfaatta. Mangkana nyarè èlmo jhâ' ghung-tangghung. Nyarè èlmo nè pabânnya'. Nyarè èlmo nèka pabânnya', bân maksodda ghi' nyarè èlmo nè paabit maksod. Nyarè èlmo paabit. Ghi' ma'lè pangghi. Abiddhâ belajar, abiddhâ bâdâ pendidikan. Ghi' sopajâ èpangghi bun ka'emmana jhâ' sè èsarè ongghuna èlmo sè manfaat. Sè èsarè ongghuna jhâ' èlmo sè manfaat. Sè èsarè ongghuna jhâ' èlmo sè manfaat. Nah, mangkèn sè èkacaca, dhâbuna Imam Ghazali, abâli ka urusan ip-aipan, ip-aipan nèka, la-cala'an, la-cala'an nèka. Sè wah kacalè, sè wah kacalè, kacalèna bâ kangèng-tongngèng, kata berita. Èlmo manfaat nèka, sè partama, dhâbuna Imam Ghazali, "Ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala." Jelas-jelas, abâ' nè sajân atamba tako' ka Allah. Sè abâ' bâdâ èlmo, sajân tako' ka Allah, abâ' andi' èlmo, sajân tako' ka Allah, ya rowa. Èlmo sè èkaandi' nè manfaat. Pas sè nomor dua, "Wa yazidu fi basiratika bi uyubi nafsik." Nah, nèka. Nèka kan peddhâng, ya. Sajân tamba, sajân èpangghi'i tambâna è dhâlem panèngal atèna. È dhâlem panèngalla, neng dhâlem panèngalla, panèngal atèna. Fi basiratika, neng dhâlem panèngal atèna, atamba bi uyubi nafsika, nèngalènè endâ' aib-aibba bân dhibi'. Sajân atamba èlmona, sajân tamba nèngalè ka aibba dhin dhibi'. Bânnè, Pak, bânnè aibba orèng. Bânnè calana orèng, calana dhin dhibi'. Sajân manfaat èlmona, tamba manfaat èlmona, tamba napa nèngalè dâ' ka aibba abâ'na. Saporana èngghi ca-kanca manabi kaulâ ta' full è pagi mangkèn. Atamba, mangkana ghi' sè èsarè èlmo kan manfaat, ma' ghi' ghunana nèka, nèka. Ghi' mon ghun entara ngajhi, ma'. Mon ghun entara ngajhi, ta' rang-korang ngajhi. Mon ghun mèrengngaghi pangajiân, ta' rang-korang pangajiân. Lo-malolo. Sabellunna nèka bâdâ pangajiân, samarèna dhâggi' polè bâdâ polè. Terros. Coma ghân ka'emma tojjhuwânna kaulâ bân panjhennengngan dhâri sadhâjâna sè ngajhi, dhâri sadhâjâna sè ajhâr, tadâ' laèn pakodhu muncul, pakodhu paddhâng, pakodhu terrang. Sè partama, sabâb èlmo manfaat nèka atamba tako' ka Allah. Sabâb tamba manfaat èlmo, sabâb èlmo manfaat tamba tako' ka Allah. Tamba manfaat èlmo, tamba nèngalè ka aèbbhâ dhin dhibi'. Tamba nèngalè ka aèbbhâ dhin dhibi'. Dhâddhi pas ta' rus-urusan, ta' bhuto ngasibuk, ta' bisa, ta' osa ngasibuk kalabân aèb orèng laèn. Dhâddhi orèng sè jhâ' lakar biyasa sibuk urusanna bân aèb dhin rèng laèn, salana dhin rèng laèn, salana dhin rèng laèn. Panèka jhâ' tadâ' èlmo manfaat sè nonton abâ'na ka jhâlân sè lebbi saè, ghi. Bârâmma anèserra ghuna. Ghi ka bâ'-abâ'ân nèka, sè apangrasa lalambâ' la marè mondhuk, ca'na la marè sakola, ca'na la tèngghi bâna. Pendidikanna rèken. Pendidikanna la tèngghi, tapè ta' tamba tako' ka Allah. Tapè ta' tamba paddhâng aèb dhin dhibi', mala paddhângan aèb dhin rèng laèn. Aduh, nèka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Jhâ' rèng bilâ ampon la napa, tarètan? Korang tako' ka Allah, ghi, korang tako' ka Allah. Bân pas korang nèngalè ka aèb dhin dhibi', paddhângan aèb orèng. Nèka ka jhâlân dhâri rèng sè andi' èlmo nèka, tadâ' sè ngèbâ molja, tadâ' sè ngèbâ molja tor otama dhâri èlmona nèka. Sapertèna ghi bâdâ èlmo, kèng ghun tadâ' akhlak. Bâdâ èlmo, kèng ghun ta' andi' pola pekerti, budi pekerti yang baik. Dhâbuna ulama, "Lau kana fil alim min dunil khuluqi syarafu." Mon bâdâ rèng alim tanpa akhlak, tanpa budi pekerti yang baik, tapè molja, "lakana asyrafu khalqillahil iblis." Maka yèktèna bâdâ palèng moljana makhluk Allah, iyâ rowa iblis. Èngghi, iblis mennang lako. Karna iblis jhâ' ta' bhuto akhlak, rè. Iblis nèka ta' bhuto akhlak. Dhâddhi mon bâdâ orèng alim, orèng andi' èlmo, molja tanpa kalabân akhlak, maka tantona sè lebbi molja dhâri orèng nèka, ya iblis nèka, ma. Tapè ta' bisa iblis nèka. Orèng ta' berakhlak. Makhluk iblis nèka ta' berakhlak. Lakon jhât marosak. Lakon jhât arosak, ara rosak. Lakon jhât ara rosak. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatin. Sè partama èngghi nèka istighal bi uyubil khalqi. Sè nomer duwâ', tarètan sadhâjâ, ennem parkara sè bisa arosak dâ' ka amal-amal sè saè. Wa qaswatul qulub, bân ghâlina atè. Kadhâpa' bân ghâlina atè. Sè ghâli atè sapa? Ya sè korang dzikir. Sè ghâli atè sapa? Ya sè korang dzikir. Ngajhi ta' osa ngamallaghi. Ngajhi ta' osa, ta' osa ngangghuy èlmona. Kaya napa? "Fala faidata fil ilmi idza lam yu'mal bih. Wa innama thamratul ilmi lil ibadah. Wa innama thamratul ilmi lil ibad. Wa faidatil umri al amalu bihi." Pas sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah. Sè arosak dâ' ka amal maso' ka manossa nèka wa hubbud dunya, bân lebur dâ' dhunnya. Lebur dâ' dhunnya, bânnè abâ' nyarè dhunnya. Lebur ka dhunnya. Karna mon la lebur ka dhunnya dhâggi' bisa èlang ka pangaleburan-kapangaleburan sè laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer empa' kan-tarètan sadhâjâ, wa qillatul haya, bân sakonè'en todus. Pas dhâddhi ta' todusan. Ya, orèng ta' todusan nèka ghi' pas sakenceng, ma'. Pas ngokor ka karep dhibi', lè. Ghi' bâdâ onjhângan, ta' èonjhâng dâteng. Sakèng pas ro'-noro'. Bâdâ sè kadhi nèka. Abâ' ta' èonjhâng nyaman orèng ta' andi' todus. Lebbi-lebbi pas tadâ'ân todus ka ulama polè. Sèng tadâ' todus ka ulama nèka karè napan, Pak? Ya, karè jengghel jiyâ, Pak. Karè jengghel. Pas ta' tatakrama, ta' adâ' ghi pon. Lèrèng tadâ' todus. Sèng pon tadâ' todus, ma'. Katodusan nèka ca'èpon macem duwâ', bâdâ katodusan jhât la toro'na abâ' mon ècipta pas ngèn todus bi' Pangèran. Dhâddhi mas kèya ngalakonaghi hal sè halal, mon teppa'an èangghep hal nèka hal bâlâkka, makè halal bâdâ sè bâlâkka kèya. Nèka ta' dhâddhi sè alakowaghi todus, tapè todus bânnè todus, bânnè todus, bânnè todus napa? Bânnè todus sèttonganna. Nah, ghi bâdâ duwâ' èngghi. Todus sèttonganna todus kèng karna kaimanan. Todus kèng karna abâ' andi' iman. Kènè', orèng sè la koca' tadâ' todus ko, sakonè' todus ko. Ghi todus sè bângsa iman nèka. Jung-nyanjung, jung-nyanjung kèyaè, ngormadhin ka kèyaè, ngormadhin ka ghuru, ngormadhin ka ulama. Tapè jengghel. Tadâ' akhlak. Tadâ' tatakrama. Dhâddhi manossa moljâna nèka tinggal sèttong nèka, Ma'. Dhâddhi mas kèya la èlmona manfaat. Èlmona manfaat. Ibadana pon la nyata mapan. Ibadana nèka, masyaallah, la nyata mapan. Tapè mon tadâ' akhlakka, Ma'. Mon tadâ' tatakramana, mon tadâ' budi pekertina sè bhâghus. Jhâ' makè kadhâng acabis ka kèyaè, acabis ka ghuruna maksud. Mon ka kèyaè rèng kadhâng-kadhâng bâdâ sèfatta polana bânnè ghuru. Ghun abâ' ngormadhin kakèyaèyan polana èpakon hormatè, abâ' ta' aghuru. Ka ghuruna dhibi'. Acabis. Handphone amonyè bâdâ sè nelpon. Nèka sè nelpon ngèdin kèyaè, nèka acaca ko sè tak-nyentak ka acaca jhâ' makajâ, acaca rèng manyarèng. Iyâ, jhâ' rèng anu, boy, jhâ' rèng bâkèng bâ'ân sè ta' bhender, kèng. Kadhâ' padâ kèrèm, mon ko' can sapa? Nèka ngèdin ghuruna nèka sanèka. Maka koca' orèng sè andi' adab, napa? Koca' orèng bertatakrama nga' rowa. Laèn mungkin coma sebatas abâ'na kèng acabis ka ulama, kèng karna ngormadhin ka ulama'na. Bânnè ngormadhin ka ghuruna polana jhâ' ta' aghuru. Tapè ongghuna padâ. Padâ. Anapa mon ngoca' bâdâ telpon, kèng, kèng, ghulâ ghi. Anu ghi, anu, nelpon polè bi' dhâggi' ghi. Ghulâ ghi asareng kèyaè, asareng ghuru. Kenapa? Atabâna ghi mator ka kèyaè, abdhina ghi bâdâ telpon, tolong nelpon kènto kèyaè. Oh, ghi, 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 ghi. Ta' arapa. Kadhâng pas bâdâ kènèng, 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 pas tarèma. Ètarèma, Pak, rèng manyarèng, rèng manyarèng, acaca ngala' sakenceng dâ' bidhâna katon padâ bânnè roman dhibi'. Ngabâ'na teppa' dâteng entar kon sapa, sè? Makè ta' koca' entar ka roman kèyaè, ka dâlemma kèyaè. Abâ' kan namoy, Pak. Abâ' kan namoy. Rowa tandhâna yâ ghun coma mawirid, madhetteng, mabhâjâng, mamapan. Tapè mon la tadâ' akhlak, mon la tadâ' akhlak bâdâ remma. Sè Allah aberri' katodhusan, sokkorè. Bâdâ todhus polè nèka kenapa? Todhus kaimanan. Todhus sè ètoro'aghi ka iman. Sè bâdâ orèng, tadâ' orèng makè todhus, yâ ta' todhus ka orèng, yâ pagghun todhus ka Allah, ka sanèka. Ghâ-moghâ manfaat, ghâ-moghâ barokah. Nem-nem nèka bisa èsebbhuttaghi, sanèka tampa'. Rè duwâ' patotok sakalè. Nomer lèma', wa tulul amal, bân lanjhâng ngen-angen. Lanjhâng ngen-angen, ro'-toro'na bân la rèkong ka sè ghi' ta' èadhebbhi. Yâ, urusan dhunnya maksodda. Mon rèkong abâ' ka sè èadhebbhi neng masalah akhèrat, yâ bagus, Pak. Dhâddhi rèng posang, mellè kellar, mellè toko sèttong kellar ajâgâ'aghi tokona orèng. Alhamdulillah, mestèna. Karna abâ' sanaos anèmpèl ka orèng, napa? Yâ, ollèna sèl-hasèlan alakon. Ah. Ta' anu, mon ajâgâ dhin orèng, mellè. Kèdâ polana, bâ'na sè kapèkkèr ghun tako' lagghuna, tako' dumalem, tako' saterrossa, sanèka model. Mellè toko sèttong. Mellè polè. Terros nèka. Ngen-angenna nèka ampon la sè èpèkkèr kadâ' mon ngen-angenna nèka anu, napa nyamana, Pak? Buwâ' ro maksodda buwâ'. Buwâ'. Yâ, bârâng ghi' abâ'na ta' ètemmo jhâ' dâpa' bân enjâ' rowa. Ngabâ'na ta' ètemmo jhâ' dâpa' bân enjâ'. Pas sè nomer ennem, wa zulmun la yantahi. Amal bhâghus sè long-papolong lobâr, karna napa? La'-nyala'an malolo. Zalim, kaniaja. Zalim, kaniaja. Ka sapa? Yâ, ka orèng laèn. Sè muncul dâri biyasana nganiajain abâ'na dhibi'. Jhâ' lakar makè kènè' jâgâ bân dhibi' ta' masalah. Apa polè ka orèng laèn? Wa zulmun la yantahi. Zalim sè ta' bu-ambu. Sè tadâ', terros dhâddhi rèng la'-nyala'an, dhâddhi rèng zalim. Iyâ lakon ro ta' mèkkèrè, ta' mèkkèr napa ghi mafsadana, ta' mèkkèr mafsadana, ta' mèkkèr karosakanna, dampa'na, dampa' jhubâ'na, pas ngala' alako sè ceng-kenceng. Ca'-oca'an andi' jeddhing jhân sè bâri' sempat èbahas, tadi. Andi' jeddhing, bâh, ta' napa, ta' mèkkèrè pacarrèna, kor bâh bâli ghili ka rong loro, ka bâ ghili ka, oh. Cè' biyasana. Moghâ dhâddhiyâ manfaat, jhâu salamet dhâri nem parkara nèka sopajâ long papolonganè neng è akhèrra pola kellar ngèbâ abâ' acabis dâ' ka Allah kalabân salamet. Amin, amin, ya rabbal alamin, amin. Cokop sakèto dhimèn nèka, tan-tarètan pencinta pendengar Kuliah 371. Insyaallah bisa kapangghi polè lusa. Arè Salasa kalabân idin Allah. Lagghu' arè Sennèn biyasa libur, è. Arè Sennèn biyasa libur. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan bisa ghi-pangghiyân polè, nè. Lagghu' libur biyasa arè Sennèn. Moghâ libur Kuliah 371, coma tadâ' libur dhâri para kèyaè-kèyaè sè laèn sè padâ ngèssè'è dâ' frekuensi nèka. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pecinta pendengar Kuliah 371, samasa ka'dinto kaangghuy pagi mangkèn mampuna dhân kaulâ madâpa' dhâri ponapa sè èpakon padâpa'. Moghâ-moghâ ngèbâ'â dhâddhiyâ sè manfaat bân barokah. Korang lebbina, salalu patanyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.